Zaj no kuj yog ib zaj uas tau tshwm sim rau thaum xyoo 1918-19 ntawd, nyob rau lub zos hu ua zos Hav Kav Theej no. Thaum ntawd txawm muaj ib tug niam poj ntsuam lub npe hu ua niam Faiv Teeb no, nws kuj muaj ib tug ntxhais lub npe hu ua Yiv no. Thaum ntawd Yiv twb loj tiav me nyuam hluas nkauj li 15 xyoos lawm, nws kuj yog ib tug ntxhais zoo nkauj ntxim nyiam heev li, thiab nws ho yog tus ntxhais hlob ces tseem tshuav ob tug nus yog ob tug yau. Lawv txiv los kuj mob mob ces nyuam qhuav tuag tau ib lub xyoos thiab. Yeev niam thiaj li tau coj Yeev lawv peb nus muag khiav los mus nrog ib co neej tsa nyob rau hauv lub zos Hav Kav Theej ntawd. Tau tsis ntev tom qab li ib ob lub hlis xwb ces txawm muaj ib tug hluas lub npe hu ua Choj no, nws yeej ib txwm nyob rau hauv lub zos hauv. Ces nws txawm pheej niaj hnub dhau kev tuaj mus pom Yeev, nws cia li nyiam nyiam Yeev. Ces nws txawm niaj hmo tuaj tham Yeev. Ua mus ua tuaj ces Yeev niam los kuj pom pom nws kuj paub lawm, tab sis nws kuj tsis hais dab tsi, vim hais tias lawv kuj yog neej yog tsav yog txheeb yog ze thiab. Tiam sis kuj tsis paub nyob ntawm Yeev thiab Choj nkawd ob tug hluas, seb nkawd puas txawj ua nkauj ua nraug kom luag tej laus tsis txhob muaj kev tu siab xwb. Raws li sawv daws niaj hnub pom xwb mas Choj thiab Yeev nkawd ob leeg kuj txawj sib nyiam sib hlub sib pab, thiab nkawd kuj sib tham zoo heev los tau ib nyuag ntu. Muaj ib hmo Choj rov qab tuaj tham Yeev, ces Yeev txawm hais rau Choj hais tias, Choj, tam sim no kuv muaj koj me nyuam lawm seb koj yuav hais li cas? Choj tsuas teb tau ib nyuag lo hais tias, Yeev, tam sim no kuv tseem tsis tau xav yuav poj niam, tab sis cia kuv mus nrog kuv niam thiab kuv txiv nkawd sab laj tso. Thaum no Yeev kuj cia cia siab tos tos hais tias nyaj Choj yuav ua tau li ib tug txiv neej yawg tiag. Tiam sis ua cas Choj cia li mus lawm ntsiag to mus lawm ncaj nraim, tsis pom nws rov qab tuaj tu ib moo los yog fi ib xo li. Ntawm nkawd ob tsev neeg los kuj zoo zoo siab, cia cia siab hais tias nyaj nkawd tseem txawj ua nkauj ua nraug sib sib hlub sib nyiam li qub. Tiam sis qhov tseeb tiag lawv twb tsis paub hais tias xyov nkawd zoo li cas lawm. Tom qab thaum Yeev tsis pom Choj tuaj lawm mas ua rau nws kho kho siab nco Choj heev li. Yeev niam lawv mus ua teb los nws yeej tsis xav nrog lawv mus li. Ces txhua txhua zaus thaum Yeev niam lawv mus ua teb tag lawm, tshuav Yeev ib leeg nyob hauv tsev lawm xwb. Thaum yav tsaus ntuj ces Yeev ho tsis tau luag pw, Yeev thiaj li mus thov nws ib tug dab laug tus ntxhais lub npe hu ua Sua no, muaj li 12 xyoos, kom tuaj nrog Yeev ua luag pw. Ho thaum yav nruab hnub ces nkawd kuj sib yaum mus hlais zaub npua. Ces Yeev pheej niaj zaus seev khuj khuav tham txog nws txoj kev nyuaj siab, thiab pheej tham txog nws tus hluas nraug Choj rau Sua mloog tas li xwb. Tau ob lub hlis tom qab ntxiv xwb ces Yeev plab me nyuam txawm pib loj zuj zus lawm, ua rau Yeev kuj txaj muag heev li. Tiam sis thaum lub sij hawm no Choj twb tsis tuaj saib nws lawm. Choj twb khiav mus tham tau ib tug hluas nkauj tshiab nyob rau puag nraum lub zos hu ua zos Hav Tshis no, ces Choj yeej mus nyob lawm tsheej plaub tsib hnub tsis kam rov qab los tsev li. Thaum Yeev niam paub li no mas Yeev niam yeej cem Yeev heev li, los vim yog lawv tsis muaj txiv ces tsis muaj leej twg yuav mus pab hais tej teeb meem no, thiaj li ua rau Yeev tu tu siab. Yeev plab me nyuam twb loj zuj zus lawm los nws yeej tsis xav poob ntsej muag mus thawj Choj thiab. Muaj ib hnub ces Yeev thiab Sua nkawd txawm sib yaum rov qab mus hlais zaub npua. Ces Yeev twb mus de tau ib co ntsis tshuaj kuab tawg hnyuv, nws muab ntsaws cia rau hauv nws lub plab tsho. Thaum nkawd ob leeg taug kev rov qab los tsev, Yeev thiaj li hais rau Sua hais tias, Sua, yog hais tias hnub twg kuv lam ua li cas lawm no ces koj nco ntsoov qhia rau kuv niam lawv hais tias yog tim Choj xwb no na. Yeev pheej hais li no ces ua rau Sua twb tsis tau paub dab tsi, Sua txawm teb ưm ưm xwb. Vim yog Sua tseem yau zog ces nws twb tsis paub hais tias Yeev hais li ntawd es yog nws yuav ua li cas tiag. Thaum nkawd ob leeg ua ke rov qab los txog hauv zos ces nyias txawm mus nyias tsev lawm. Yeev twb mus txhoov cov zaub npua muab hau tag thiab twb muab coj mus pub lawv ob tug npua tib si. Nws twb ho mus ua tau ib lauj kaub mov ncu cia rau hauv qhov cub tib si lawm. Ces nws mam li muab cov ntsis tshuaj kuab tawg hnyuv coj los noj tag nrho. Thaum ntawd cov neeg mus ua teb ces lawv tab tom los tsev zom zaws, tab sis ho tsis tau pom Yeev niam lawv los txog li. Twb tsaus ntuj ib nyuag chim cov neeg zej zog twb noj hmo tag, ib txhia twb mus pw zom zaws lawm. Ces Yeev niam thiab nws ob tug nus yau lawv mam li los txog, ua cas vaj tse tsaus nti, ho qhov cub txias to xwb, tsis muaj leej twg rauv taws zov tsev li. Ces Yeev niam thiaj li mam hu hu los tsis hnov Yeev teb li thiab. Thaum no Yeev niam mam li ib ke yws ho ib ke mus rauv taws. Ib nyuag pliag ntawd mam li rauv tau taws cig cig pom kev lam lug hauv tsev lawm. Ces Yeev niam mam li muab ib tug tw taws yoj yoj mus saib hauv txaj saib puas yog Yeev mus pw lawm. Ua cas pom Yeev pw tib tug tes taw lem ncees ho tej npua ncauj npua ntswg twb tawm dawb vog, ob lub qhov muag twb ntsug tag, zoo nkaus li nws txoj sia nyuam qhuav tu nrho thaum lawv los txog ntua tsev xwb. Nws ib ce los kuj tseem sov so thiab. Tam sim ntawd Yeev niam ces twb